Nii, beebi. Aga meie põrutame nüüd poodi. Vaatame, mis me poes teeme. Miks sa pead alati olema pikali, kui sa võtta vahepeal püsti olla? Nii. Paneme oma kindlad kätte ja lähme tuiame mööda sulailma ringi. Sa näed ka, et praegu ei ole väljas ainult tumi, täna on sula. Ilma, noh, temperatuur vaata on tõusnud. Ja sulailm on täna. Nii. Vaeksasti täru infektsioon keskuse. Ja muidu meie saame minna poodi. Me teeme toome natukene toidu lisa ja kõik on korras. Ja nüüd poe poole leekima.
pärast vaatame veel, mis seal prügikasti poes on, sinna tulid paljud uued asjad. Saame seal palju uusi asju veel vaadata sulle. Aga praegu vaatame, et kõik oleks korras. Ja nüüd lähme kontinentile.
ärge kartsi kõik on noor. Tema on... Yeah,
nii, vaatame siis, palju me nüüd kätte siis saime. 4 eurot ja 48 senti läks. Siis tulid veel 1,45. Suhteliselt lähe saime kulutada, sest meil on kaardilimiit jälle täis. Siin ma lähen vaatan, mis seal toimub.
kui ma jammusta. Mm-hmm.
üks on käes. Aivan seda võtti. Tööd. Kui on nii sitte, et vaatan, mida kurdik on. Ta arvati ei ole ju. Ta arvati ei ole ju, aga tegelikult ei peagi olema. Mis? No nii sama. Näed, kurdi suppa näed. Normaalne. Ta ei saa siia, ei ole. Ei. Mul ei ole suppi, suppi magu. Ei ole ju. Mul ei võta magu suppi vastu. Laps on elus terve. Ikka elus terve. Kakal ka käib ikka või? Ta pääseb, kus ta pääseb. Ole jah. Aga selle pärast nii just teise. Ei jah, ma muretan, et see laps on korrast. Ma arvan, et ikka ole. Thank you.
Sorri, aga niimoodi tulebki praegu teha. Kohe läheme tuppe, ongi kõik korras.
Nii, poes käidud nagu napsti. Nüüd on kõik jälle okei.